Hai guys, welcome to my channel, anjay. Kali ini gua mau masak nasi liwet di Sodong. Masuk TV, masuk TV, Tasikmalaya, anjay. Iya, ganggarangan di tukang hiji ya. Kepanasan. Ah, asup TV ya teh ah. Rek, iya, ngaliwet naon ya teh? Cah? Ayam. Ayam. Di kumaha ayamna? Ayam dibebek. Ayam saya. Anjing, dibebek. Diungkep. Lain hayamna diungkep. Ya, diungkep. Spesialis ayam sa? Terus Kang Ocan. Oh. Liwetna. Liwetna iya Kang Pino sareng Kang Ujil. Heeh. Ya. Ewang ilikannya saha wae nu mana wae ya. Tukang Ya, masakna pokoknya mah ngeunah liwet urang Sunda mah. Ya, siap. Heeh. Mang Handar ngetrok wae euy. Ini lagi cacag sulu, guys. Cacag suluh. Oke, nasi liwet itu yang paling enak dibakarnya pakai kayu ya, bukan pakai gas. Jadi wanginya beda. Nah, ini liwetnya dua kastrol nih bersama koi-koinya, eh, koki. Nah, iya daging ayamnya nih. Daging ayamnya, anjir. Ini cara pemasakannya Oh. kayak gini, guys. Sok mancung kumaha? Iya, Heeh. biasa ute. Iya, segini. Heeh. Jadi liwet yang paling enak itu Kalau kurang lauknya ayam nih Apalagi boleh juga. Diungkep, pokoknya nikmat. Ntar lihat aja kalau udah selesai ya. Asin, ya baru. Tong bating mesti disangka kawin. Nah, ini nih spesialis nasi liwet nih. Ini kecap. Mantul ya, Indra ya. Anjing. Ah, ya tukang nasi nah ya, jeung Apino. Masak nasi liwet, Ade Bleng. Nasi liwet khas Sunda. Hei. Can can. Oh. Iya, udah saat mah ya, Bro. Kita ya saat. Sok eta nu colok bedog. Ini tandanya belum ngagolak, Nggak saat eta mah. Nah, mana nempon nu saat? Ini, guys. Aduh, punya saya. Nah guys, kalau ini udah mateng nih, tinggal dihuapkeun. Lagi ngeblek-blek nih. Kalau ini masih ngebelek-belek nih. Nah, kita tutup lagi biar nggak bau angus. Oke guys, kali ini kita mau ngaduk dulu nasi liwetnya biar bumbunya merata. Bung Pino, mainkan. Ini masih bayetek, Bro. Basuh, tahu bayetek. Kalau bating cai, Bray. Lagi sabera, sabera atau belum itu? Kalau nggak digaloin nih, apa namanya, diaduk, bumbunya nggak rata, nggak meresap. Jadi nasi liwet harus diaduk juga ya. Wis, Bro. Bung Pino, gimana nasi liwet malam ini? Kira-kira mantul? Mantap, cuy. Ya, Hendra, ada tuh. Ninja bukan. Rek-rek nanya nih, Wing teh keur leutik, umur 2 tahun ya. Ade wing teh setengahna teh umur wing. Lamun wing umur 100 tahun, ade wing umur sabaraha? Aing mana sih? Kalau wing ngaco. Jadi sabaraha cing sok? Tik. Sok sana apa? Halo. Hah? Apa lah ini anjing? Heeh, nu geus apal mah. Si Manca, si Manca. Cah. Wing teh boga adik, eh, Wing teh umur 4 tahun. Heeh. Adik Wing teh setengah ti umur Wing. Pas Wing umur 100 tahun, adik Wing umur sabaraha tahun? 10 tahun. Lu balik. Oh, Wing teh umur keur umur 4 tahun. Adik Wing teh setengah ti umur Wing sabaraha tah? Heeh. Pas Wing giliran umur 100 tahun, adik Wing umur sabaraha? 100 tahun. Oh, Wing cing sok pikiran. 20 tahun. Ayo Wing. Makanya 50 tahun. Oh, Wing teh umur keur umur 4 tahun. Adik Wing teh setengah ti umur Wing. Umur 2 tahun. Heeh. Nah, giliran uing. 88. Hah? Ah, isi naon mah ke 50 tahun tadi. Heh, 88 naon mah ke 50 tahun. Oh, tadi tiga. Ah. Nah, aing boga tatarucingan. Yo, lamun maneh keur sare di kamar ya. Oh. Ya. Datang indung maneh bawa kulub suuk sakelar, mawa roti sabok, mawa sangu sapiring, anu pangheulana dibuka ku maneh rek naon? Kelar. Oh no. Kelar. Manya nya naon ke buka kelar? Nah, hese lah suukna na jero keler. Oh, Salah. Naon? Nya panon heula atuh, pan maneh keur sare. Oh, ya. Rek beureum sia muka ieu. Ajib lah, bagus. Aduh. Ai sia saha? Ai sia saha? Saha tuh? Sampai bisa kalor cuman itu. Lain sakalor, kumaha sakalor? Anjing. Anjing. Lain lamun Ayo, lain top, ya. Lamun efek teu boga duit kumaha? Aduh. Oke guys, nasi liwetnya sudah matang, tinggal eksekusi. Bos, Oh iya, jangan tele. Iya. Kerupukna, Bro. Mantap. Enak enak kadinya. Udang saya terkasih.